Чӑваш Енӗн ҫӗнӗ прокурор, юстицин 3-мӗш класлӑ патшалӑх советникне Андрей Фомина ҫак лава туртса пыма шаннӑ. Паян вӑл ӗҫе пуҫӑнчӗ. Андрей Фомин Владимир облаҫӗнче ҫуралнӑ. Ярославльти патшалӑх университетне пӗтерсен тӳрех прокуратура тытӑмӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 2014 ҫултанпа вӑл Крым прокурорӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулса тӑрӑшнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев республика прокуратурин ҫӗнӗ ертӳҫине халиччен паха ӗҫ опытне тӗпе хурса Чӑваш Ен аталанӑвӗшӗн тӑрӑшма чӗнсе каланӑ. Малашне асӑннӑ тытӑмпа тухӑҫлӑ хутшӑнса ӗҫлессине те палӑртса хӑварнӑ.